Hello. And welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. און איך מאך live videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing. ס'העלפט מיך און די channel ארויף tremendously, so thank you for that. און אז דו ווילסט ארויסהעלפן די channel, דא א couple of ways. קענסט שיקן א quick pay צו viggivibes at gmail. קענסט שיקן א super chat. און איינע פון די וועגן וואס קאסט דיר נישט, אז דו קויפסט איין אויף Amazon, דו קויפסט זאכן איין אויף Amazon, איך גיי post ן א link, און ווען דו click סט די link, דארפסט נישט קויפן די item, די נעקסטע 24 hours, whatever דו קויפסט אויף Amazon, באקום איך א percentage. ס'קאסט דיר נישט מער געלט, ס'קאסט דיר נישט ביליגער, ס' just גייט through מיין page. So. ס'איז איינע פון די וועגן ווי דו קענסט ארויסהעלפן. היינט גייט זיין א short live. א זייער א short live. By the way, פאר מ'גייט anyway דארף איך זאגן ס'איז absolutely positively 100 percently not financial advice. So please be very careful. די market וועט אוועקנעמען אלעס וואס דו האסט. נישט קיין חילוק וויאזוי דו הייסט. So please be careful. קוק עס אן ווי א קינד אדער אן adult וואס שפילט Lego. זיי ווייסן נישט וואס זיי טוען. So יא, so היינט גייט זיין א short live. כ'האב נישט געוואלט גיין אן א live. But דארף היינט rest ן. So דאס איז וואס מ'גייט טון. Bitcoin 92,000. אה, ס'האט גע touch ט 93. ס'האט actually גע touch ט 93.2. Oh no, סאך מער. Hold on, hold on. ס'ארויף צו 94. Patience is a virtue. Gold, 4226. קוקט אויס ווי ער דא גע park ט ביי די 4200s. די לעצטע פאר טעג שוין. ווייסט? ס'ליגט שוין דא פאר אפאר טעג. פיל נישט אזוי גוט היינט, so there's something definitely up with me. Not sure exactly וואס, but Tesla 447. מ'וועט זיך אם ירצה השם זען ביי 800. So yeah. איך גיי מיך נישט push ן, איך try נאר זען, ווי לאנג איך קען דא זיצן און אן ס'זאל מיר affect ן. שוין די market פון נעכטן איז עס אין איין range, ס'רוקט זיך נישט. Interesting. Interesting market. ס'גייט זיך נישט רוקן היינט, ווייל היינט קומט ארויס די numbers, the Fed. איך זאג נאר איבער. בין נישט עכט אזוי באקאנט מיט דעם. But 2 אזייגער קומט ארויס די interest rate. צי מ'האט עס גע drop ט, צי נישט. צי מ'איז ארויף, צי מ'האט עס אראפ. So דער עולם שטייט אוועק א ביסל. דער עולם איז א ביסל צוריקגעצויגן. So Senator. אה, זיי נוצן snowblowers צו רוקן די שניי. Interesting. בירי, בירי. נעכטן האט זיך אויך נישט די market גערוקט anywhere. AFJK, Yankee T. ס'נאך דא ads? How you doing, Yankee? איך האב עס אויסגעלאשן. But eventually, גיי איך עס דארפן אנצינדן. קען דאס נישט טון פאר free, פאר צו לאנג, you know. So אדער אזוי, אדער אזוי. How's your morning, Yankee? 500 million dollar גע funded in 2023, ס'האט נאר צוויי ארבעטערס. 2 million closed shares, 4 million is off the market. Ami Health Technology Co. is a blank check company which engages in entering a share exchange, asset acquisitions, share purchase, recapitalized reorganization of a similar business. The company was founded on April 27, 2023, and its headquarters is in New York, New York. וואס טוט די company, ווען טוט די company, nobody knows. Nice, Yankee. I'm glad to hear. איך בין א ביסל נישט אויף די good feeling זייט, so trying to keep it calm. דאס איז די פראבלעם מיט נישט גוט פילן. איך ווייס נישט פונקטליך וואס גייט פאר, but there's something up. Cambodian Naval Force executed an operation to re-establish control over territory in the Thai province against Cambodia forces. קוקט נישט אויס ווי ס'וועט זיין א trade day היינט ביז at least 2 אזייגער. די market איז גראד, קיינער גייט זיך נישט רוקן היינט. און מען ווארט אז די Fed זאל ארויסקומען זאגן. Bitcoin 92, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט. What's interesting איז ארויף צו 94, 90, almost 95, 94.6. קוק אן אזא jump. 4000 דאלאר. אין א span פון א פאר מינוט. וואס קאסט, פארוואס גייט ארויף, ווער ווייסט. איינער געקויפט, עפעס איז געשען, עס האט זיך ארומגעדרייט, don't know. ווייסט די מענטשן וואס check ן אריין דא פאר די ערשטע מאל און פונקט ווען איך פיל נישט גוט. That's the first impression קען זיין a terrible one. Ba-da-ba. Bi-di-bi-bi. Brooklyn. How are you? איך בין not so good today. פיל נישט אזוי גוט. איך האב נישט געוואלט נישט גיין live. So קום איך ארויף פאר א פאר מינוט. Just צו זאגן hello און גוט מארגן. און נאכדעם גיין rest ן פאר די טאג. דאן ווייס איך דא major וואס צו trade ן היינט. ביז 2 אזייגער. But how are you, Brooklyn? Not sure. פילט א ביסל dizzy. So, got a hard time איינשלאפן נעכטן. But אונז האמיר an appointment anyways צום דאקטער די וואך. We're not going to push it. נעקסטע וואך. נעקסטע וואך Wednesday. נעקסטע וואך Wednesday. But ס'מאכט זיך, ס'מאכט זיך. Complain נישט. Just I don't want to overdo it. You know what I mean? So SpaceX, Elon Musk's rocket company, גייט IPO in 2026, and the value is $1.5 trillion. קודם זיי געזאגט, ס'גייט זיין 800 million, אבער איך האב נעכטן געזען, זיי האבן מיר געזאגט, אז ס'גייט זיין 1.5 trillion. און דער עולם גייט קויפן, so the market גייט ארויפגיין. So Elon in 2026 is going to be the first trillionaire. ווייל ער owned 40% פון SpaceX. So for 1.5 trillion is this about אדער 600 billion אדער 800 billion. No, 600 billion. Plus אן 400 billion וואס איז יעצט equals a trillionaire. Thank you, Brooklyn. See you mañana. ס'איז געווען זיין, איך מיין אויף Polymarket, לאמיר ארויפגיין אויף Polymarket. This Fed decision in December. Hold on, לאמיר זען דא. Elon. First trillionaire before 2027. 26 זאגט יא, און 77 זאגט ניין. דאס, דאס זאל גיין א גוטע buy, not financial advice. But אויב איינער קען דא אריינלייגן א פאר דאלאר, the chances איז אז ער גייט זיין א trillionaire. און דאס דארף נאר געבן א קליינע touch. Meaning, זיין ווערד, ווייל די עולם גייט אריינפלאקסן און קויפן. פופ. דארף נאר touch ן איינמאל. Tipi-di-pi-di-pi-pi. So דא ביי Polymarket, I feel like it would be a great קענסט מאכן 75 cents אויף יעדע דאלאר. ווען דער Polymarket האט זיך אנגעהויבן, איז געווען 48, oh, so 48, נאך און drop ט עס, drop ט עס אראפ. וואס איז געווען דער lowest? 17, 14%. מענטשן וואס האבן געקויפט ביי 14 האבן שוין געדאפלט זייער געלט. ניין, נאכנישט געדאפלט. Fed decision. Chaim. Good morning, good morning, Chaim. How you doing? Hello and welcome. Will Bitcoin hit rise? דאס קענסטו bet ן אויף אלע זאכן. This is crazy. Alright, חברה. איך האב נאר געוואלט ארויפקומען דא for a few minutes. זאגן hello. But ווען מען פילט נישט גוט, you gotta know when to hold them. You gotta know when to fold them. So it has been a pleasure. I hope you guys have a wonderful and awesome day and a successful day. And we will see you on the next one. Peace.